Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho tsoom saib sawv daws yom. No los kuj txog vas me nyuam lawm thiab na, ces kuv kuj yuav ib qho khoom los xab phaib rau phob thiab meb nkawd yom. Kuv kuj xaj los txog hauv no na, ces tag kis mam nqa mus rau meb thiab phob nkawd na yom. Tab sis kuv los muab tes saib seb puas raws li lub siab xav yus kom lawv ua na thiab puas zoo nkauj na yom. Kuv tsis tau pom dua thiab na, lawv muab qhwv lub thawv ntawv no zoo li no na. Qhwv thawv ntawv zoo no yus muab tes saib na yom. Tsoom phooj ywg los nrog kuv saib seb puas zoo nkauj na. Maj pom, maj pom xwb xwb. Maj pom tshaj tsis tau dua laib. Twb tsis tau dua laib twb maj pom ntej. Twb maj xauj hauv. Npaj los saib na yom, muab dua tas no na, muab saib. Deev deev os, koj nchos tsis laib os. Muab chaw khawm tuav no, muab chaw khawm tuav no laib mas. Koj tau muab hlais kuv hais os. Lub sib looj na. Muab tau pw, tau tso ntawm ntug ces koj lauj los ces poob tas. Yog. Laib kiag. Laib kiag tab sis poob ob daim a. Rov qab muab rhais rau mas. Saib poob, saib poob ntawm tsev twg ces muab rov qab chob los. Koj thaum ntawd tshem hauv av. No muab thau los saib puas zoo nkauj na. Muab kaus tes, muab kaus tiv rau yom. Rau kaus rau. Lawv tsis muaj ua duab ruaj ces lawv kis kaus kis kaus hauv tuaj mas. Zoo nkauj kawg thiab. No na, laib ob ris paj na yom, ob ris paj nyiaj na, zoo nkauj kawg. Txawm tias muaj tej qhov tsaus zog los thov zam txim pub na yom, thaij tsaus ntuj xwb thiab ces tsis tshua pom zoo na. Nyuam qhuav nqa los txog ntua no xwb, twb xaj tau muaj peb hnub no tuaj txog na yom, ntev kawg na. Laib no na yom, laib no ces muab thau saib li no, rov qab muab cia dua na, muab cia tag kis mas nqa mus rau me nkawd na yom, me nkawd nyob pem tsev pem, yog tag kis mas nqa mus rau nkawd. Li ntawd xwb na yom, tag kis mas nqa mus rau me nkawd. Tsoom saib sawv daws los ho nrog kuv tag kis nqa ob ris paj rau me thiab phob nkawd na. No ces tuaj yuav ob tib khaub ncaws na, ib tib rau me thiab ib tib rau phob na yom. Txog Thaib Laj ces txawm saib yuav tus xwb na. Ib cov xiab, Saib xwb mas. Cov tom no yog cov ob tug. Cov no yom, cov no twb li yom. Ces tias me lawv phim cov no ntau. Cov koj yuav nyiaj heev. Txaj so lais lub maib na. Cov tib yuav xaj no. Ces lub daj no yeej muaj tshiab dua ne. Npawg, ab tsi, 36 txoj me hauv xwb. Nug lub paj yeeb koj tsis zoo nkauj. Koj xub yuav lub daj daj tom no, daj tom no. Lub ko zoo nkauj dua. Tab sis nws ho tsis tshua phim daim tiab no xwb. Phim thiab los? Nws muaj, sim koj no phim kawg. No ces los yuav lub tsho thiab daim tiab niam tij muab li tas yom. Yuav muab ntim na, yuav daim tiab thiab lub tsho no ua ib xeem no yuav rau me na yom. Tsho tab tom, pais yuav lub, ib ce khaub ncaws rau phob yom, yuav lub tsho thiab yuav lub ris na. Lub ko tab tom, me aiv tab tom. Es tseem mob li cas li as? Es nag hmo tag kis no paub los es. Ces yuav, tsis ces yuav cov no los yog. Cov ris dub ko thiaj li. Phob me thiab phob deb. Koj hnav npawb tsis mam phob yam li koj tej. Xaiv lub tsho mas xaiv ris kom phim. Xaiv ris ua ntej los laiv, xaiv tsho ua ntej los laiv. Cov ris dub mas. Peb neb nyiam cov no li, no yog nyiam cov twg? Tag so mas es Hnav cov nthoom nthoom ua thiaj li. Lawv ua hnav kom loj loj nws thiaj li ntog ntog thiaj li. Cov tsho no ua zawm zawm tsis zoo nkauj cov tsho no. Cov tsho no yog lawv cov tsho ab si ne. Tsis nco qab lub niag npe tsho. Tsis muaj, muaj xim, muaj ob lub. Ces xab no es kawm xaws nyuaj kawg os. Hais yus kawm xaws. Ib yam li yus laiv ntawd qhov no yom, mas koj tsuas laiv muaj ib daim ntaub tuaj. Nuj, lub xim neb tuav koj zoo phim ris dua. Lub koj tuav koj phim ris dua. Peb ntev me chim peb khoom qab hab ne. Kuv ris no cas? Tais tshoj mas tais no thiab tais tshoj pob. Lus hmo koj thiaj tais ib hmo tsis tag cov. Cia ob hnub kuv mam xaj cov hnab es ntim khoom khuam li los. Yuav khaub ncaws no thiaj li laib rau hov. Es Hmoob tuaj tsev thiab. Es kuv tseem tias ib me chim los mus tag nrog los nram tau luag pw. Tsom kuv khaub ncaws rau me lawv hnav thiab ne yom. Lawv pais kiag. Ntawm no yog ib tsoom phooj ywg, hnub no kuj txog niam hnub los yog vam meej na yom, es mus yuav ob peb lub ntses coj los ci noj na, ua kev zoo siab rau me thiab phob nkawd na yom. Es los tsom tsom kuv thiab nrog kuv pais yuav ntses na, es kwv Meej pais yuav ntses na yom, ces nrog pais tim tab laj na. Ntses tas ces pais saib ub tim tab laj tim lub chaw ntsis na. Ib rab koob, ib rab peb phav thiab ob phav. Ntses zoo nkauj kawg, cov loj zog na. Es cov loj no niam. Tuaj yuav ntses ces wb yuav xya lus ne yom, xya lus coj mus ci noj na. Xya lus saib raug puas tsawg ne yom. Yus laib xya lub ntses raug plaub xees thiab 20 phav na yom. Rau no lawm muaj yom. Ntawd na yus laib ces los pais tim tseem npaj yuav coj mus ci noj na yom. No ces kwv Meej nqa los txog ntawm tsev no na, es muab hliv rau lub kub no muab hliv dej rau hauv na. Peb tug. No wb yuav tim tab laj tim los ha tais. Es koj coj mus tso nram lub hnab ntawm koj. Yuav tim tab laj tim los ha. Pov saum qaum tsev koj xwb, pov koj mas. Pov koj mas. Kim os, ib lub 60 phav nkaus tais. Dej tom hnab txias txias tod tso rau mus tag laj xwb. Muab tso rau ib teg no muab ci. Vam Meej Nyij na. Lub tias hliv txog no. No ces aib nkawd muab cov ntses ci na yom. Ntses kom ntau, ntses kom ntau thiaj li tsis kub hnyiab. Paug no ib pliag ci los ces nkaus li koj nqa ob tug pas hlau. Tsis cov no. Teb chaws ntxim qab cov no loj zog cov pob tawb yom. Cov no loj zog cov. Kuv tias ib pob ob num tsis nyob los muab khi ntawd yom. Ib pob ob num twb tsis luaj ob nti lawm, muab khi rau tsheb cav. Muab lub tsheb cav rau ev. Phiaj, muab lub tsheb cav rau niag me nyuam yaus ev. Lawv yuav qhob noom ntau tuaj rau noj yom. Lawv yuav qhob noom tuaj ntau rau noj yom. No ces cov ntxhais no muab cov zaub thiab cov zaub txhwb no coj los txhim muab tsaug na yom. Tso koj laib kawg mas mam coj mus tsaug. Ua puas tas, xav tias ntau kawg puas tas twb noj tsis tas, noj tsis txaus noj. Tam sim no ces Nkauj Huab tus hlub thiab tus sim Ib ob peb. Thiab. Laiv kiag, tau qab thiab tau. Kuv ncej puab nyuam qhuav luaj lawv caj npab. Qhov sab maum, qhov sab maum. Hnub swm lam ua, hnub swm lam ua si. Swm lam ua, swm lam ua. Haj yam muaj zog pov tau, muaj zog ntawd los swm tsis xav kho. Thiab. Liab ploog. Muaj muaj zog tiag tiag. No ces npaj los rau mov ne yom, los muab cov zaub rau thiab cov nyam xa lav rau. Es nej rau no ces muab nqa cov ntses nyob ntawd, coj rau, muab rau tas foos ko. Koj nyob qhov poob tawm. Tso. Tso ib tug kiag ntawm. Tso ib tug kom, tso ib tug tom kuj ci tom mas. No ces yog kuv me na, kuv me nce tau peb txom nyem thiab ces peb npaj tsis tau dab tsi, ces yuav ib ce khaub ncaws thiab qhov khoom peb rau kuv me xwb na. Ces muab ces khaub ncaws no koj coj mus hnav, koj coj mus hnav los noj mov hauv. Hnav los noj mov hauv koj nqa mus hnav tom ab le, phauj los sawv niam tais lauj. Neb coj mus hnav los na mam muab qhov khoom plig rau kuv neb na yom. Neb thaum kuv phob los kuj yuav lawv npaj lawv cia rau kuv phob thiab, muab rau kuv phob na. No yog niam Hmoob ces tsis yeej tsis tseem txom nyem xwb ces npaj tsis dab tsi npaj cia khaub ncaws rau koj thiab npaj lawv cia rau neb, thaum koj tseem ua dej twb muab neb cia rau neb. Coj mus hnav, coj hnav tso hnav los hauv, coj hnav tom phauj tsev no. No na yom, qhov no muaj qhov khoom plig zoo no rau hauv no na, ces kuv los xav thaib rau kuv phob thiab kuv neb nkawd na, tab sis mas yus tsis txawj xav thaib ces lawv twb paub tag. Ces muab tso saib na yom. Tab mas lawv twb tsis tau paub thiab. Muaj dab tsi na, khoom plig uas nkawd muab xav thaib rau nkawd niam thiab nkawd txiv na yom. Nrog Nuj thiab Dais Mas Lis nkawd zoo siab tshaj plaws na, saib thaum los saib yog dab tsi na. Nyiaj paj, zoo nkauj tiag tiag. Ob re paj nyiaj na, cov npais 20 phav tawm tshiab tshiab, 223 no cov nyiaj tshiab no tawm na. Zoo nkauj tiag tiag. Muaj ob re, ib re rau Nuj phauj, ib re rau Nuj neb yom. Nrog Nuj zoo siab na, Nuj nrog koj zoo siab yawg. No ces los muab ob re paj rau tus niam ntawd na yom. Tus me, no zoo siab niam hnub es txom nyem ces npaj dab tsi laib dab tsi npaj laib qhov khoom plig me rau nej xwb los txhob tu siab na. Koj mus xaws nkawd nruab nrab hauv thaij dua. Neb txav los tom ntej no. Ces neb txav los tom ntej no. Ntes paj tshem kom pom ntsej muag zog. Zoo kawg li os. Zoo siab nrog koj, Nuj. Zoo siab na. Npaj tsis dab tsi, npaj qhov khoom plig me xwb los tseem txhob xav daws txhob xav li cas na yom. No koj peem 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 ces koj muab qhov kev zoo siab rau me thiab koj phauj nkawd os. Txhob tu siab thiab. Tsoom phooj ywg na yom, kuv niam los tsis tshua hnov lus zoo na, hais yau yau thiab hais no los kuv me twb tsis tshua hnov zoo. No ces peb yeej tej co tsis tshua keej hais lus xwb ces hais me me los txhob xav li cas na. Ntsia koob na Nuj me nkauj. Ntsia koob na Nuj me nkauj. Txawm tias muab tau me me xwb los tsoom saib sawv daws txhob xav li cas na, yeej tseem txom txom nyem ces npaj tsis laib kom tsim nyog na yom. Thiab npaj tsis tau raws lub siab xav los thov zam txim pub thiab, yeej tseem txom nyem kawg ces npaj laib li no xwb ces yeej yog kawg nkaus ntawm yus cov neeg txom txom nyem na yom. Nuj niam hab Nuj txiv nkawd, Nuj ua ib qho khoom plig rau nkawd. Nuj pom tus no koj me nkauj tiag nkaus li na. Nuj me zoo nkauj kawg hmo no na. Hmo no ces ua kev zoo siab rau Nuj me thiab Nuj phauj nkawd ces Nuj me los yeej zoo nkauj kawg, Nuj phauj yeej zoo nkauj kawg li na. Ib yam tias Nuj los Nuj kuj yuav laib ib leeg ib ce khaub ncaws rau Nuj me thiab Nuj phauj nkawd thiab, tseem muab laib qhov khoom no rau nkawd thiab ces ua nkawd kuj yog ob tug zoo tshaj plaws, yog niam yog txiv muaj koob hmoov rau peb cov me tub me nyuam yom, zoo siab tshaj plaws na. Nrog Nuj nkawd zoo siab kawg li os tsoom phooj ywg. Moo zoo os, hnub no koj muab khoom los wb os, wb yog los txom nyem wb tsis muaj dab tsi, muab nyiaj muab khaub ncaws los wb hnav wb ua zam. Zoo, wb txom nyem wb tsis muaj dab tsi li. Nej pw no ces wb mas los wb yuav thaij duab thaij nam los nej os, wb txom nyem kawg os, tsis muaj dab tsi os. Tsaug. Nyab, kuv ua txiv los, kuv ua txiv los kuv paub tias koj los yeej tsis muaj thiab, kuv los tus me ces koj ho pab tau me ntsis los rau wb los kuj zoo kawg nkaus li os. Hais ua tsaug. Ua li ntawd na tsoom phooj ywg thiab tsis tas li ntawd los yeej tsis tshua keej hais lus pes tsawg thiab na yom, yeej tab tab thiab yeej tsis tshua tawm los rau saum huab cua ces Muaj txaj muag rau lub koob na yom, ces yeej tsis keej hais lus li na. Kuv kiag kuv yeej tawm tawm no los kuv yeej tseem txaj muag hais lus thiab tseem hais lus tsis tau keej na yom. Ces txawm hais me me xwb los thov tsoom saib sawv daws txhob xav li cas rau peb peb txiv tub na yom. Peb yeej tsis paub hais lus thiab tsis paub tom ntej tom qab na, hais ua dog dig hais hom kub xwb los txiv pub na yom. Ntawd xwb, peb yuav los noj mov na, es los nrog peb noj mov ua ke na tsoom saib sawv daws. Li ntawd na, ua tsaug rau tais Nas Lis na, tais Nas Lis tseem yuav lab re paj no rau Aib Nuj Me thiab Aib Nuj Phauj nkawd thiab. Kuj zoo siab kawg thiab na. Tam no ces pab peb txhua leej txhua tus li. Tais Nas Lis ces Aib Nuj Me, Aib Nuj Phauj lawv hlub peb tib si. Tseem yuav nres yuav ua peb noj tib si. Ntim rau lub thaum ntawd tim no na yom, tab sis nkawd coj mus rov qab coj cia rau tim lub thaum ntawd no. Aib Nuj, koj twb hlab cov niag qhob poob ntau no koj tseem ua mov ntau luaj Aib Nuj. Tam sim no ces rau lawm mov na, rau lawm mov ces los noj mov. Tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws los nrog peb noj mov noj pab pas hmo hnub vam meej nyij na yom. Ib teg tso npe. Twb tsis tau puv los mas. Tsis los. De nplooj no npe, koj cov nplooj no muab de nplooj coj puab mas. Koj niam noj mov, peb noj mov ne. Noj mov no los. Tam sim no lub sij hawm los ntev kawg nkaus li na, kuj noj mov tsau lawm thiab yom, kuj tsis muaj cov noj lawm na, peb yuav los mus tsev lawm na, tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Ua tsaug nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog peb noj mov thiab los noj pab pas na yom. Li ntawd xwb na, peb mam los sib ntsib dua sij hawm tshiab dua.